chindee ña nda'a nakani ini tata, nakani ini nana. Ña nchi inka iin tata, nakani ini inka iin tata, na kuu ka'an ñuu Moche, na kachi. Te saa ixi nda'a tu Señora San José, Basílica Virgen María Santísima. Ya ka ya, pasto ya, sí, inka iin tata, inka iin nana, inka. Te saa ixi nda'a tu, ika kua, ndakua'a na iin paz, ndakua'a na iin paz, vatu ini katu lu ra. Te saa ixi nda'a tu, ndatiin ra tu'un lu, ndatiin ra ndusu lu ni ka'an na. Te ka ña kacha kina iin, kacha kina yoo iin kuiya. Te iin kii ichi na ya. Te kii ichi kua, kacha na kuna nchiku. Ya kii tu, ini kati kua nda'i ra tata mayor. Entonces, San Juan Bautista, San José. Entonces, Virgen María Santísima. Nunka ya sutu, nunka ra, ndatu nuu ra, ya ni chika ra itu vi, ni chika ra itu ndatu. No, ña kuu lasu, ña kuu gobierno, kachi na. Ña ka kuu, queso, ña, char, queso. Ña ka kuu yuku lu, ña ka kuu inka queso, kuu na ta vi, ta vi, no, ka chiko, chiko ta na ka na, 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 na. Te ika, na, paso tu, lindo Señor San Juan, lindo Señor San José, Señor Jesucristo. Ika kua, ika kua, oye, ika ye, una, ika, una, chivita, una, una. Chivi lu ni kenta, cha, chun lu ni kenta, ni, tava vi, nda, tu, tu, no, gana, cuando, te saa ixi nda'a tu ni tata, ya ni mami, padrino lu, ni nda'a tu, ni nda'a tu, ni nda'a tu. Te vichi, vichi kui, kui ña, kuni ni ña, kii yo, vachi na ndayaa na ni, vuelta kuu, vuelta kuu ni, ndayaa na ni, ini kati kua nda'a, ni tata, tata, ni tata, José, ni tata Virgen María. Te yo kua, kuna kua ra, padrino lu, madrina lu, ika kua vi nda'a tu, vi nda'a tu, ni kutavi na. Ika kua, na unka ra, na kunchichi, na kua mesa, na kua escaña. Ika kua, na unka sito, na kua xixi, na unka tata, nana. Ya chino, ina ka. Te saa ika kua, vi nda'a tu, kandu padrino lu ita kua, madrina lu ndu ita kuichi. Ika ña ka kua vi nda'a tu. Ni ke, un vi nda'a tu. Ndu ra vi nda'a tu ni ndo. Ika nda, na unka padrino lu nda escucha na. Ita, escucha. Saa ni tu tata, saa ni tu. Ika nda, ika nda chika na iin, chika tu, chika tu, no, chika tu na tata, chika tu mani. Cha ña ka kua kuna ka tu, ña vi nda'a tu kuncha ka ta, ña vi nda'a tu ka na kua na, ña vi nda'a tu. Kuu ka tu mena, kuu ka tu mena. Ka chi sta yusi. Ika kua vi nda'a tu, nda'a tu. Ika, ka itu, ka itu, si pacha, si pacha. Ña ko, ña ko, ña ko, ña ko. Bari da tu, ña ka tu, ino, ka tu, ña Yo soy un Señor San Juan Bautista, patrón de los médicos. Yo soy un Señor San José, Santísima Virgen de María. Voy a sentir mi paz, voy a sentir mi Padre nuestro, Ave María, ya llegó momento, ya, y que mancuerna, inka un momento, ya, inka ndo tata padrino, inka nda ya aya noi, y ya, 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 Espíritu Santo, ya, ya, buena, nunca, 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 padrino ka, chi iin nuu yaa kutu nu kachi padrino, iin 2 hora nu ntinto'o chi nivi kuu tata Lino, nivi kuu nana Lina, nivi kuu iin xito, kuu iin xixi, nivi kuu iin ñani, iin ta'an. Cha vii ntatu lu ni keta kua ra, inka ra ntatu kua vii ntatu lu ra. Tatiao iin uvi paso lu, uvi uni paso lu ni kicha'a tuku yo'o, ve'e novio lu yo'o. Cha yo'o ra cuenta novio lu ra nantuku na iin padrino adorno. Nantuku na padrino adorno, ra padrino adorno lu yika iin arco lu ra yina iin listón rio. Kuntia ntia sana kuu kivi inka novia lu, kuntivi novio lu. Cha saa ka ña kuu último paso lu, ña kuu paso santi lu. Cha arco lu yo tsi listón lu ra kuña kachi ña mi tu'un xini cha ña ni kanakava novia lu, ni kati ini kuantavi novio lu. Mi kivi ñuu ka ntachavi ini na ra, mi kivi ñuu ka inka ntatanu na. Mancha ni saa kii ni kachi Padre Eterno, Santísima Trinidad, mancha ni saa yoo ni saa kuiya lu ni kachi ya. Ntaxita ya iin nta'a kua'a, a ntaxita ya iin nta'a kachi, mancha saa sana nti'i inka compromiso ña lazo matrimonial ni tata ña solo mani. Ya yo inka madrina lu, tsi iin charola lu, inka tijera lu. Cha yo kunti inka novio lu ra kunkaña na sava listón lu. Cha ta ntaña na sava lu kunta ya novia lu ra kachi inka sava lu ra ika ra ni kee na ra ni kee. Ni kivi kuni ntivi ini kati ni kuantavi inka novio lu yo, yo sueño inka señor San José lu. Inka ya xini tata. Tantsi nu ni ka inka ra kunta ya do ni so ni lona lu yo. Yo ku compromiso lu inka tsi ña arco lu yo ni tata ña solo ra. Kanu kanu ko ini ko ni yo ko ini ko ta sia ko yo. Ku weni tata ra, ku weni nana, ku weni tata Lino, ku weni nana Lina, ta ku weni ixi to ixi ixi ñani ni ta lu sa compañía ku ta yo ni lu ni kua yo ra. Kanu ko ini ni ko to ni ya. Nta mi to ka Padre Santísima Trinidad. Mi to ka Padre na kua ra. Ye na kua ra. Mi nta ku ka ni to ni. Ni ka ni to ni to. Ka to ka na ta kua. Ni ka ti ku nta ni to ni. Ni ka sa Padre Eterno ni tata. Ni ka na ka. Kana mi churu wen ti to ko ni na kua nge na kua. Ti tu na ko nu ko i ko ni. Ka na kua na so ka ti ko. Ka mi jira. Ko ni na ka to nda ko ni sa na. Ka ta ti. Ni sa ni ko na ka to nda ka. Ka che ka ta si na ni na ko na do na ka to na ka. Ka ni ko to na ni ko na ni ko sa ni ko ni ko na. Ka mi jira ko ta na. Ka ja na. Ka ti na ti ka ra ka ja na. Ko to ni. Sava ku ka ji. Sava ku ka ji to ko mai ra. Ka ni na ra. Tan cha ji ra sa ni to na ka to nda. Na kua che ta ku si na ni ka. Eso, eso. ¡De la Carmen! ¿Dónde está su primo? ¡Los novios! Señor Jesucristo, Padre Santísimo Trinidad, Eva y Adán. Altar mayor, Señor San Juan Bautista, Señor San José de la Tierra. Altar mayor, Madrina, padrino, Ntuta tata sutu na kuaya ini pasu na ñaya. Ni soko ya uvi Padre Maestro ra uvi María lu. Inka nu kana na nda'a yu. Nakana na sivi kia tu ra nakana na sivi ña'a tu ra. Inka intatu chi tuku ntu in momento lu ra nachikana in mancuerna lu. Inka suku lu kia suku ña'a lu. Inka ntuta padrino lu natora inu iti lu. Na ku luz Espíritu Santo. Chikara nda'a kia nda'a ña'a takua. Inka ku kutu nu na kana kua'nu na nu ñayivi lu yo. Cha savi intatu ni kui ni tata yo sinu mani yu. Ni intatu ni keta ko. Ntsinu ra ntsa'a ko ve'e novia lu. Inka ntsintoyo no 1, 2 hora lu, ntsiniño inu staa lu, ntsiniño inu nda'a, inu yavixi lu, inu tikuii. Ika nantuku tuku padrino lu, inu yaa lu, ntsiniño ntisaku, ntisaku. Vii ra ntatu, tono ka costumbre, sako tata sanu, nana sanu, noko kivi kunyu, kivi kuñu, kivi nuu, kivi xinu. Cha sani kui. Ntsinu 1, 2 hora lu ra, inka nta chita toko tu'un lu ra ni kanta ko vatsi toko ni tsa ve'e inka novio lu yo'o. Yo ni tsa chi ini vi lu ku tata Lino ni ku nana Lina ni ku xito ni xixi ni ña ni kita lu ku ña ta chu ku testigo tsa. Sa compromiso lu. Ni kitsa yo ra inka ntuta'a, ntuta'a inka novio lu. Tsa ña na listón lu ña satu'a padrino ña adorno lu, vii ntatu lu, ña corte ña ntsa na yo ra ku ña kacha ña, mi tu'un xini ya ña ni kita'a na, mi tu'un xini ya ña sa'a na compromiso lu ra, kunkoo na nu ñayivi yo, kunka na, kunka na koo na, ma ña ni sa'a ka kii ni kachi Padre Eterno Santísima Trinidad, ntaxita ya in nta'a kua'a, a ntaxita ya in nta'a sachi kiki lu, ma ña ika sa'a nti'i compromiso lu, cha ña ño kua chika tavi ko, inka yo ña ntu Señor San José lu, yo ña ntu Jesús de Corazón, San Judas Tadeo, nu Virgen de Guadalupe, nu kue ña yo ko ku testigo nu yo ku ña kuatia kusino, cha yo kuatia kusini, ntakoni tati ni, ntakoni ndusu ni, ña ko justicia divina, ña ko justicia de gloria, ni kana kava ini nta, ni kana kava ini sa, chi tata, i nana, tata Lino, nana Lina, kusito, i xixi, ña ni tani, ña yo ni kue ra, ña yo ni kuntavi ra, ña yo ni kuisi ni María Santísima Gracia, ni María, tata, Yo kua padrino lo, madrina lo, yo kua ntu na ita kuara, yo ntu na ita kuitsi lo. Yo kua vinta tu lu ku sia na ita lu, nu tata, nu nana, nu xito, nu xixi lu vinta tu. Ntisaka tata, ntisaka nana, nene na ita lu na, nene na ra vichi ra, na ntutu iin xito lu, ntutu iin xixi, iin na ku ta linu ra, iin na ku na lina, iin na ku iin tata, iin nana, ku na kunka na, ku na kunchichi na, ña na kunka yuku na ra kuni ya'a tata novio, sa ra kuni ya'a tata novia. Tava padrino lo kuenta padrino ra, tono ma kanta ya, tono un yuku lo un ki na yo. Ña ke kua sia tono lo ndichi lo. Tata nana yo kua, che yo kua ni sa ni to ni, kui nda to ni to. Ndi tata San José, ndi tata Virgen María, ndi to na vinta tu, ndi ka tu ita lo. Uso costumbre ko. Que así graba más personas. Ah, pues sí, pero pues, se cuando lo... Inka kueni parte ña novia. Yo vi ntatu ru, inka ntsinu, ni kumpa, ni kumari, tono ka i costumbre ñoo, tono ka i costumbre tiayu. Vi ntatu ru ni keta ko. Ye yo ni kumpa, ni kumari, yo sama un do ni ita ru ra. Respeto kunti'a. Respeto kunti'a ra vichi ra. Kachi kue na xi velu yo ña. Inka ntasa tutu ta'an kueni. Inka ñi ntoyo kue compañero lu kueni ra. Inka na ntututu ta'an kue. Takua na kuu yaa iin nuu staa lu. Tono kachi kue na xi velu ña. Kuni yaa iin nuu staa lu. Kuni yaa iin nuu nta'a lu. Iin nuu ntavixi lu. Iin nuu chikui lu kuni ñu'u ko. Vari ña ñoo kua kuni na, ntasa tutu na, ntasa ñuku na yo ini kati na, ini kuantavi na. Cha kuni na ña, inka nti'o na nee iin nuu staa lu, nti'o na nee iin nuu nta'a lu, nti'o na nee iin ntavixi a chikui lu. Saa ra kana koo testigo lu tsa'a kue na ntanta'a yo'o. Inka ñoo ku iin ichi vii, ichi ntatu lu stakoo tata tsanu, nana tsanu nuu ko kivi kuni, kivi kuñuu. Kivi nuu, kivi xina, ña yo tio nchiko ña. Yo na chiya'vi ko ña ri. Koo ka nchika ku ichi vii lu kunchaka ta'an tsi iin pa iin maro. Koo ka ichi lu ku ña kunchaka ta'an vii ko tsi iin tata iin nana, iin xito, iin xixi, iin ñani, iin ta'an lu. Ña vii kunchaka ta'an. Ña vii koo ku ña kaa kua'nu nuu ñayivi lu, ntsaki Padre Eterno Santísima Trinidad lu. Ñoo ku iin respeto lu ntsaki Señor San José xi Santísima Virgen de María lu. Kue ya xi ntiki xi tata, kue ya xi ntiki xi yava lu. Inka ña ñoo vii ni, inka mpa lu mari lu, xito lu xixi lu, ñani lu ta'an lu. Vii vii lu ni, ntasa tutu ta'an kueni ni, vatsi comisión lu cuenta padrino. Tsi iin nuu nchatsatu lu kuni ño'o, cha vatsi tuku inka comisión lu cuenta na xi ve'e yo, kuntia'a tuku iin nuu nchatsatu lu, iin nuu nchavixi lu, iin nuu chikui lu kuni ño'o ra, vii ntatu lu, kaka'an kueni, a tu ya'a nuu na, ya'a kue ntsini na nuu ntoyo kueni ra kaka'an xo kueni, ka yo kumani ya kachi kueni. Saa tu va vii ntatu lu na nee ntio iin nuu staa lu, vii ntatu lu na nee o iin nuu nta'a lu, iin nuu nchavixi lu, chikui lu ra. Tuni o tu ya'a ra ka'nu yua ko iin ntisaa ni tu'un kue ntitsi lu, mpa lu, mari lu, xito lu, xixi lu, ñani lu, ta'an lu, ñoo ku tu'un lu ntaya'a nuu kueni.